Parojem ken Carmela. Adda kayo itata, iti daytoy nga simbaan. Adda kayo nga mangidaton ken ni Apo Dios, daytoy nga ayan-ayat yo. Ket adda kami, adda ditoy nga kumablaaw kada kayo. Palakpakan tayo man da Parojem ken ni Carmela. Balbalyan tayo man nga palakpakan. Malapit sayo. Okay, stone. Dayta palakpak nga dayta. Baka maudi a palakpak kada kayo daytan. Sa balinton ti palakpak na nagasawa kayo. Ngayon, nagita mamarites nga kaaruba yo, nagririri kayo to palpalakpakan dan to. kasi ti ore di maordenan kami nga padi. Yati bagada. Ada pa may nga padi nga naordenan. Nagado nga tao, manoribo nga tao, na nagpapalakpak da, kinongratulate da amin, inted da ti regalo da, aging gana nga nakablaawan da, nakipit-picture da, nagawid agraman pamilyana, nalipatan da padi nga naordenan, nagtry-tricycle. Kakas jay mo laeng timbagada kada kami kastamo dayta ti amuyo kuna dati ordinasyon kuna da kanya di ordinasyon isu ti pangrugyan yo kuna da nalpas ti ordinasyon baka maudi a palakpak daytan so marunon ton palpalakpakan to dagiti taon no umalis kaniya hey pimanaw dayta pa day kuna dan ton baka magkada kayo dayta nga palakpak yo baka maudin ton nya. Well, dahita salsala, dagita lala, magpapabunar kayo, agsasala kayo, abong problema data, ure no banda yo, amin nga banda. Ngang mangrugi kayo tata, after daytoy isunto ti biyag. Tilay biyag yo, haan nga dayti kalaysa niya. Awatin nyo lang ti sakramento, yes, inalayo amin nga dekorasyon, kada amin na amin nga photographer kada kwa, ngam mangrugi kayo ton after daytoy nga kasar. Kakunak, dayta nga palakpak, nasaya at no palpalakpakan da kay tupay agraman da kita ninong kadaninang yo baka sa balinton nga palakpak anya ti bagbaga na ditoy Parojem ken Carmela ti lubong ti panagasawa an nga agnanayon a langit kaado ti nagkasawa nga aging gana tata agretire dan kalbaryo payla ang sumangsang at di kalbaryo nga di da pay naranasan ti langit. Tapaya, imaginem, lalaki ken babae pagtipunam. Kas ano ti panag-adjust dayta? Agduma ti natura ti lalaki ken ti babae. Sabali pa nagpampanunot ti babae, sabali mati pa nagpampanunot ti lalaki. Sabali ti wagas. Kapag tipunam dayta, lalo tadwa nga pamilya. Mayat ko mano kaladyag kabsa tamudan no inya ti sakit di pamilyahan. Naganda yung magsinggal to yan na ganan. Gabor. Pagtipunam dayta. Sabali nga nakaugalyan, sabali a kaugalyan. Dakam to pay nga padi ka naduma-duma nga barangay, ure agabay nga barangay, at duma da pay lati ugali dagita nga barangay. Pagtipunan nyo dayta. Kas ano ti adjustment na dayta, haan nga maala ti sirib. Tano daduma dagiti nasisirib iso pati hang paot nga gasawa. Haan nga maala ti sansanikwa. Haan daduma dagiti addasanikwa na, awan pa'y makakaro ba na. Dayjay, haan nga maala ti ad-adal. Uri ad-adal na, ay apo, ibagak kada kayo, natatagasawa kayo, mangrugi kayo iti zero. Ikkaten nyo amin nga bayas, ikkaten nyo amin kaslaawan amuyo ti tunggal maysa kaslaawan ti kayo, mangrugi kayo agsursuro kayo. Kas ti wagas ti panagasawa. Ikkaten nyo amin nga bayas sa ti tunggal maysa agraman katugangan nyo kadanaganak yo. Tano simrek ka ti maysa pagtangan nga da bayas mo, ay sus ka impyerno na data nga biyagaan. Nasimrek ka ti maysa nga pagtanganan kadda bayas na titunggal maysan ay ka impyerno aday tanga biyag narigat aday tanga biyag iso nga tata Parojem unique na tinagan mo Parojem ken Carmela mangrugi kayo anya ti kunan ti surat ni San Pablo
Kaya kadagiti taga Kulosa, ang dati ni, kunana ni, ikawusyo ti kinamanang nga asi. Ikawusyo ti kinamanang nga asi. Kani partner yo, iti amin a tao, agsubli a bendisyon kada kayo. Kinamanang nga asi. Ikawusyo, kunana niya, kinaimbag. Iso ti kunakan niya yu tatay, ipakita yu dito'y lubong nga addapay laeng nasaya at nga sa kapag-asawaan. Ipakita yu dito'y lubong nga addapay laeng Kristiyano nga agdindin na, addapay laeng agdindin na nga na Kristyanwan. Ta nagrigat nga beruken nagrigat nga berukenen ti na Kristyanwan nga daytoy nga henerasyon tayo. Dagiti ubing nga aga-asawa, ay sus nagrigat nga beruken. Iso nga igikarit ko kada kayo parudjem ken Carmela, ipakita yu ti lubong nga adda pay laeng nasaya at nga gas. Adu pay mo laki di. Ngam kaadwan na no dadduman ka dagiti nagdakkel namin ti challenge ti agasawa. Kaadwan na dagiti agas-asawa no dadduman ka kasla naginnuma da. No apay nga adda dayta sa nga innuma, sa bagay makauma ka met. No matuktoksik di jay maysan, tila kararagnan ka. Either isuna matay, uno matay nila kainan, uno saan nagsinadan, taapaya no toxic launa yan, no napunpun no nga hanyo nga awan ti mabigbig yung nga kinaimbag ti tonggal may sa ay toxic nga biyag dayta. Iso nga ikawusyo ti kinaimbag. Ipakita yu dito yung lubong nga adda na saya at nga agasawa dayta ti karit na. Nya? Tano awan dagito nga galad kanyayo, agin nanos. No awan dagito nga galad, imaginem ta agden na kayo, manotawon, no maabot yu ti 50 years, no awan ti innanos. Diya ka mo, dagita agasawa pay laeng idta ka, no awan ti innanos, daga naginnuma, sigurado nagsina da dagitan, anos. Kinapakumbaba ko na wen. Naday may nag-apply nga kasar kanya, in-interview, apay mga kayat mo nga sawaan, caring nga min father, caring at atta. Yamunto ano, nya na ganan, nagasawa kayo no, amunan tupay nga, kaya nakantupay mga ikantibadom no, nabartek ka, no, daytay, kaya nantupay mga ikanti ko na kanyam. Kakunak kanya da, anya dagiti galad, nagado di ibagada nga nasayaat. Kati ibagak kanya, ti ikarkarit ko kanya da, kunak kanya manipot ta tagasawa kayo ta sagday sada nga na interview kunak si kalalaki lalaki ka manipot ta adda ikon consider mo nga desisyonan adda ni Carmela adda katugangam adda naganak mo pay laeng manipot ta adu dagitay rumbeng nga ibagam nga saan nga masapol nga agwen ka nya. Tano di bagbagim lati pampanunutem ay ke nya naganan ha nga mabalinday ta. Masapol nga dadagiti gundaway nga masapol nga wen kunam iji panunot mo nga masapol nga isakripisyo nga agsaan ka. Adda dagiti decision nga hamon mabalin nga bukbukudan ti kayat nga saon. Da kayo nga duwa. Tati pa nagasawa ka haan nga mabalin nga individual daytan nagtipunen. Katatan dagiti decision nyo, consider parudjem nga addan asawam. Amin nga decision mo, Carmela, consider mo nga addan asawam. Haang kan abalasang, haang kamutten nga baro. Nya? Kaya jati i-consider yo. Kano maalayo da ito, di jati sumre kanti pan nakaawat. Pan nakaawat. Masapul nga awatem. Apaya nga tanga kasjay. Apaya nga tanga kasjati naramid na. Apaya nga da ito jati pagkapsutan na. Nisungod ka na yung kibagbaga ka damang kasarak, tatapay laeng iraman nyo nga asawaan, di pagkapsutan talakay yo, uno tabakit yo. Haam mo nga ikaskasar, parudjem, ti perfect a Carmela, taawan ti perfect a Carmela dito'y lubong. Addan tulat ta, pagkapsutan na. Carmela, haam mo nga ikasar ti perfect a parudjem. Tahawan ti perfect dito'y lubong, agkamalin tulat ta. Kitatapay laeng iraman mo nga asawaan. Iraman yun nga asawaan no inyan day tadumtang. Kunana pa yun nagkasar ka, ay nag-apply kanya ka, apa yung mga kayat mo asawaan nagagat ngamin father. Kunong tungay matukpol sa ka na kasadoton. Nungin na-stroke ton kag pilpilay ton, anusam tupay,
when a father ti kunam atatta. Isugarod nga kari. Tay bagana ti kasar ka promise niya. Kasar. Nagmayat ako na rigat ken nam ay, ragsak ken liday, sakit ken salon at ay ayaten kan tulatta. Gasum di nga kararag pay hanlang nga kari. Ken nagtaragi ani warujim tatang, nagpindas ani Carmela. Tatapay laeng Minton naganak ti lima dayta, ya po, tagabor tumutong itdag, paspasuson to ditong uwi kita na, kaya munto pa ay. Well, laham mga tangay so pagbalinan na tam, mga kasdi kaduoy. Ganti bagbaga na dita, haan lang nga kinapintas, haan lang kinagwapo. Dada kinapintas kinagwapo, bonus daytan. No, adda di kinaanos, adda kinasayaat, adda respeto itong may sa kada kayo, dayta tigasaten. Nagasat kayo, dagita itsura ka bonus la dayta. Taadda mo nagpintas nga nobya, nagpintas nga asawa, unapay nga mamintinar na di pintas na nagsadot mat. Adda mo nagwapo nga asawa, adda nagwapo, adda amok irikan kan tiyawak, apaya di bay bakit na piman maestra. Di lalaki nagwapo. Apay mintinar na ti kinagwapo na, anya trabaho na agmo motor. Nagpigsas sounds na anya trabaho na agmo motor. Kita di baboy na kasla na ipasikig nga bigao. Sadot. Kino adda gagat, respeto, adda pa nagtinna kunay na iyo, dagita itsura, bonus la daytan. Nagado nga naragsak, nga din na, nagado tinaragsak, gaputa adda respeto, kinapakumbabakin.